Inspirashon nobo ku ta habri, bida ku ta bria ku su rayonan ferviente. Fuente lumina mi, fuente ta guia mi, fuente inspira mi, pasado transcendente. Fuente t'e comienso, fuente t'e caminda, fuente ta e forsa ku huntu nos ta biba, famia t'un fuente. Tin hopi storianan den nos komunidat ku no tur ora ta keda kompartí. Lamentablemente esunnan en negativo ta haña mas atenshon. P'esei nos a disidí di para keto i enfoká riba storianan ku por inspirá nos komunidat. Kisas un persona, un grupo òf te asta un organisashon ku por medio di nan akto a sa di hasi un diferensia den bida di esnan rònt di nan. Awe Francie a prepará un storia ku sigur a hala atenshon di hopi. Nos ta bai ku Francie. Adelante Francie. Asina mes Ronnie, nos sa ku den komunidat di nos pais tin hendenan ku di bèrdat ta sobresalí den un forma òf otro i te asta bo por yama nan, nan ta inspirá nos i nos por yama nan nos héroenan. Wèl awe Rashid Barut ta ku un man so, pero e a kaba na edat di dos aña i mei a integrá den nos den e deporte, kitando cualkier duda cu e por tawata tin relaciona cu su limitacion. Wel awor, cu edad di seis aña, su dedicacion y talento ya caba ta cosechando exito. Un atardi bunita akinan na veld di Calabas durante di un wega di beisbol di mucha chikito cu casi bo lo no nota nada fuera di lo ordinario, pero en realidad tin un mucha cu ta inspira tur hende rond di dje. I awe nos ta bai konta bo di Rashid i nos ta sigur ku abo tambe lo keda inspirá p'e. Rashid a nase ku su man robes mas kòrtiku ku su otro man. Su man chikitu no tin dede. Esaki ta un limitashon ku su mayornan a aseptá i nan ta konsiderá Rashid un regalo di Dios. Nunka nan a skonde e malformashon di Rashid su man. Nos no a skondiel e paso tin un bani mama. So bo sa ora ta baby bo por skondié fásil den su carrier i un hende ta wak e. No. Mi ta bistié ku t-shirt ku pa hende wak e pa nan kustumá kuné. I mi ta bisa bo tin hende ainda ta topa mi nos riba kaya ta puntra nos pele ku nos no ta ni kòrda e persona me pero ku nan a wak e di baby chikitu kon e ta. E limitashon aki nan nunka el a sintié pa motibu Nunka. ku el a wòrdu Nunka el a lantá. sintié, semper e ta positif. I no ta wòri ku esei, mi ta puntr'é, e ta bisa mi, Papi ta normal, pakiko boso no ta preokupá pa e kos ei? Imaginá bo, e ta hunga PS3, Wii, e ta gana mi konstant i e no ta wòri ku nada. Ta regalo di Dios i nos tin ku asept'é. Rashid su mayornan a perkurá p'e tin un fundeshi sólido den su edukashon na kas pa por manehá e posibel reakshonnan di otronan pa ku su limitashon. Mi a prepar'é, mi a siñ'é, nos a siñ'é, nos bis'é tende. Nan a puntra bo, bisa nan, asina m'a nase. Anto dje nan bèrdat yu mucha no ta puntr'é nada mas, nan ta sinta, nan ta kuid'é asta pa nos na skol, e ta bai su kleuter normal, kayé na kleuterskol, anto e nan nan ta mes ta yud'é tin biaha paso e por un mucha ku por bisti su paña su mes, e por bai baño su mes, kome ta kome su mes. Tur kos, pero mas ya tin sierto por ta jusnan ke no por habri, pero semper e tin un amigo den kleuter ku ta yud'el, ke men esei no tin problema p'el. I e ta un mucha ku no ta give up pa nada, tin bia mi mes ta haya duel, mi bisa, bo por baby, bo por, mami mi por tur kos, mi por tur kos, esei ta e di djele. Men nunka e ta bisa bo no, mi no por hasi nada. Su interes pa su deporte favorito a inisiá na un edat hopi hóben. Ku solamente dos aña i mei, coach Brian Huntington a mira ku e lo por guia Rashid. Durante un entrenamentu di su ruman, e coach a aserká e mayornan. Mi ta hiba e ruman hòmber na un vèlt pa bai hunga beisbòl, anto ta sinti bou pa bo sa ta wak e ruman, no? Pasobra ya kiko èinkelijk bo den momento bo ta pensa mente kiko bo por hib'é hasi, pasobra otro deporte ta bira mas difísil. Ya, dos coach momento a acerca mi anto puntra nos si nos ta di acuerdo pa nos traina, nos bisa ok, prome instancia nos bisa ay ta con e ta bay haci cuenta aki paso baseball mester ta dos man. Anto ora nos a duna nan ok anto dje nan a cuminsa traha riba djele pa siña con pa bati, con pa e filia e bala bao di e bisa su brasa ken pa hinca e glove anto pa saca e bala cu tur e cone. Y te ainda Rashid cu tin seis aña awor akinan a sigui hunga den e deporte baseball. Men, ni si mi bay cambia bay hibe ta esun baseball e ta stima, esun baseball e ta gusta. Te hasta un bat special e coach a traha pa acomoda Rashid su necesidad. Actualmente Rashid ta creciendo den e deporte di baseball. Ya, e mes ta wak su mes tambe yega mas aleu tambe. E no ta facil, ke men bo tin cu keda tur dia. Corigi cierto cosnan, so ya e ta birando mas grandi, no? I sigur ami su tata lo ta keda motiv'é tambe di deporte nan pa e sigui tambe. Rashid eigenlijk ta un mucha ku kier eigenlijk ora e wega e kier e bala, no matter what, unda ku e bala ta e kier e. Anto esei tin ora nos tin ku splika e tin diferente posishon i ora e bala ta pa sierto posishon anto e ora ei esun ku ta filia nan tin ku filia e bala pero Rashid ta komprendiendo esei. Anto poko poko e ta develop, mester ta seis aña tin, anto e ta comprende poko poko ku e kada posishon ta haya nan bala. Manera bo a ripara Rashid no ta completamente fisicamente completo, pero esei no ta hasi ku e ta strobele. Kisas e por tarda un tiki laga nos bisa ora ta filia bala of ora di swing e ta un tiki diferente. Pero e no ta hasi eigenlijk mucho diferencia. Anto esey nos ta trata, den mi caso anto, mi ta trata di splik'ele ora di bati por ehempel, kico ta e conan ke por yud'e pa e por dal e bala mas miho of ora di filia con e tin cu stap pa tira su e bala mas miho, numero. Y Rashid ta baseball bo gusta? Bon kier. Rashid ta gusta baseball toch? Si. Baseball e gusta. Baseball e gusta. E no ke wak yun otro deporte. Bo no ke hunga nada otro? No, no ke hunga nada otro baseball so. Pero nos ta tende ke ta e ta challenge e tata hopi riba Wii. Den otro deporte tambe? Bo ta gusta Wii? Aha, y bo ta gana bo tata? Rashid por konta ku su amigonan ku semper ta kla pa asistié. Anke Rashid ta demostrá ku e mes por tur kos. JJ ta un di su mihor amigonan i ta kompartí ku nos kiko mas nan gusta di beisbòl. Mi gusta bat, gusta catch, pilia, catch e bala flay i bat flay. Tambe. Bo coach an ta lis? Mano mes. Un kos ta sigur, mirando un wega di beisbòl ku Rashid ta yena kualkier kurason. Su coachnan ta orguyoso di dje komo tambe di amiguitosnan di ekipo di Hammer Shark. E storia di Rashid por ta un inspirashon pa otronan ku kisas ta den mesun situashon. Aruba tin hopi talento. Hasta den mucha nei tin talento. Pasobra nan ta surprise bo. Pero si ami ta haya ku si bo yu tin un defect, e no tin oido, di mes e ta mudo e no ta papia, of e tin un otro defecto, naturalmente bo por hinca den un deporte pasobra esei ta yud'é un disciplina p'e mes. I e ta algu ku ta pone firme den su sapato mañan ora ke bira grandi. Pasobra segun ke ta krese den e deporte e ta siña konosé mas hende. Pasobra segun ke ta krese e ta kambia di coach, coach, coach i e ta konosé mas hende rònt di dje. Anto esei ami ta haña ta un hopi bon ayuda p'el pa e ta firme. Ke men ora ora ke trompiká e ta haña un hende einan pa gar'é, yud'é i sigui den e rumbo ku e ta sigui den su deporte. Wèl, Mi ta manda un mensahe pa tur mayornan, no worry, djis motiva bo yu y bay dilanti cu neli. Wak, ku segun mi por a haya sa e pediatra no ta no tin ke men tin mucha despues di Rashid tambe nase asina. Anto e mayor mi ta komprende pa nan nos mi a sintié duru na momento ku el a nase nos no ta prepara p'e at all, nos no a sper'é at all. Anto mi ta bisa no tene bèrgwensa. Ami di chikitu bèrdat nos tur dos a yor'é pero nos bisa no, Dios a mand'é ku salud pa nos, nos tin ku aseptá esei. Anto nos a bisa ok, mi ta bisa e mayornan ku tin e mucha òf ku tin muchanan ku limitashon òf muchanan speshal no give up. Djis saka bo yu sin bèrgwensa si na mayornan no tene bèrgwensa di bo yu. So wak Dios a mand'é pa bo, abo djis sigui motiv'é, apoy'é. I si tin mas mucha meskos kuné ku ke bin hunga beisbòl, nan ta wèlkòm. Nan ta wèlkòm kinana. Wel, Rashid su storia ta un berdadero inspiracion, pero nos tin cu agrega cu no ta solamente Rashid ta e heroe den e storia aki. Su coach, Brian, cu a mira e posibilidad pa entrena Rashid, su mayornan cu semper a gui'e pa ta fuerte para den su zapatonan, y su coachnan actual, tanto Jimmy y Helen. Sin lubida e ekipo y su amiguitosnan di Hammer Sharks cu t'ey constantemente pa Rashid. Nos no por termina sin comparti cu Rashid a te hasta haña atencion internacional pa un deportista den Liga Mayor. Dòkter Rafael Cruz a manda un mail pa Jim Abbott compartiendo e storia di Rashid. Wel, señor Abbott a contesta e email aki y ta interesa pa conoce Rashid personalmente. Y asina Rashid yega e edad. E kier mand'e un baseball camp pa sigui desaroya su habilidad. Well, nos kier duna tambe un gradicimento special na Natasha di natashaweaver.wordpress pa comparti cu nos historia di Rashid. Seguramente uno mas inspiracional, of no, Rani? Sigur cu si. Loke bo ta ripara den esaki, Franci, e mucha mes asina, no ta diferente, no duna extra atencion, pero abo como mayor, como adulto, si, ya mi bo tin cu tin cierto ahustacion, mi ta contento, bo ta adapta un bate, cu tur esey. Ami tambe tin un historia mas bunita y inspiracion sigur, sigur pa un tur. Sigur cu si. Nos lo bay sigui monitorea y tambe Cadochi lo bay bini cu su desaroyo di baseball, kiermen bo keda pendiente pasobra bo tambe sigui mira Rashid y nos tambe sigui monitorea nos comunidad pa heroenan local. Pues nos ta invita pa asina keda cu nos.